ASDC Amreng Constituency Committee lapen ASDC Hamren District Committee tum chelangsi phirang kiamei kangni. Puloni APHLC tumpen Pulonia hitia dungalong CM Dr. Piliram rong hang lapen MLA Dorsing rong hangami phing ke kaipong. KTSSA song pen dipu manja zone tumapan han kiraptun. Karbi Anglong live adaba birta long peneli sami beauty bepi pine birtang ton pen arjuponitha. ASDC Lakha Serkep Amreng Constituency Committee lapen ASDC Hamren District Committee atum chelangsi Sarsinging leng Hamren District Committee ami phuaphan arpu pen ke pasuntup aputhak ningkang samse chipaklang. Phirang kiamai pen ASDC Aracharya songalong ki claim kidam kachipaduk ne lapen abarim ne ASDC Hamren District Committee along ami phu Sarsinging leng aphan arpu pen ki pasunan takalilang songalong penta soprolajok ASDC Hamren District Committee along Finance Secretary Chandra Singh Phangcho lapen ari number sirkep Amreng Constituency Committee atum ningkang samsi chipaklang lapen Sarsinging leng aphan puthot kai teng arpu pekpon veknang ji puta pachini pon. Lapen ASDC Central Committee atum NGO APHLC atumalong kachipa ogdun ke chokchi lapen ASDC ke regional party lapen ajak dinklui penta autonomous state ke hang a party lasi NGO APHLC atumalong pen chikak veknangji jongsi chikak tunde pulute kewang jilangani ke ASDC a party along ke klemamunit avedetji pusi bachini pondo. Lapen ASDC Central Committee ke jalina songja potum angkur ki thir thidera jok ihin dunrup lapen pinang an ASDC a party along ki claim kachipaduk ne tumaphan songalong pen kisor erjo ASDC a party tum nonapor aduya hoyalong kahuri se along ki claim kachirapdun nangji an asayanta claim dun thekthedet asonsi mandet lupusi Chandra Singh Phangcho Finance Secretary Hamren District Committee hin pen lamthi arbok pon. Ningdu malam di Oslo lo ke damtang Hamren District Committee along ate hai Sarsing leng han suppose mesti kipi aputa lapen laso puta alama bang ke district along hosta Hamren District Committee along hosta me kecing wai kon padu kon setame central pen ate hai contoh contoh terang central presiden nama alami bal dan senada cing wai kon setame la ke in charge setame kaitain ramsi ko hang kan pacik tu nang ko apa ke district presiden setame Sarsing leng man se puthot pacik tu nang ko pugasin cing wai pakai kaya pi setame api tu ba ke laso central pen laso respond ke mate laso respond ke ubhe jadi sini tu ba ke pini pada ningduk cepet lang laso kira-kira mai pharan ko athema alali Sarsing leng aphan upia akalon pen se lada suppose hosti ki pinang ko ma la bagele tum cing wai ada pi setame central atum ba ke pinarnya setame thang alam ta nang humli le lasi alam tum kama thada ma ke chok chepik lo athe central committee lo setame ke datang central committee lo ta cing wai khai hala so hot baye krisi ke pen ar yang sambaje clear so por hum se la ba ke Hamren district ka phana ke kai kai bache to na polos ta mela to alam ke sini jo la kitok ke la ben ta mela pajir ji la sila so te mulotan te la ke party ke ASDC party ke an ma papran la ke papran la det ko la sending du lo athe ilitum la so opposition ke dodum per ilitum thangata ke claim dun bate ke chok adim bate chok chadin ke yong dun da yo le ben se ala ni Sarsing leng khan ustame suppose sis pilo la se last non ki juksi ba ka ko party ben se expect ho lasi accept ko eta party no le tum aru ki kom su goli so party a party ba la ba ta hai mene a party ba ke registration a party ta hai mene a party lo mene seta me ake ong e hu se le tum aru ke ong e se la so kachi plum kachi hum polotar te la so party ko anse apna na amla na ko ki jomuni ba chok ko unde de ko la be seta me isi katiku ka son si le tum ASDC lo bang to ko lo ni du ko la be athe isi a committee blotan de isi district committee blotan de hala ta si secretary ave president ave
ada si expel so pulotan dia ada itu constituency committee tadi dulu ya kan kalau kan draft committee tadi dulu ya kan lalu deh nak dijawab kami pulotan dia ada kosong draft committee itu tadi kami kian teko constituency committee itu kosong si kami kian teko lah si lagi minggu lo lah si draft change dengan si searching dengan putar district committee presiden saya baca kan oleh pulotan dia itu meda parti kecil kupe sita melo masih untuk mereka do clip. Jiri Gindeng pen Samsung ti Karbi Anglong live. Karbi hijan ke hijan kacipa virkam ington ponang popusi asigit hipen hangsar langlo. Thang ni phai kre siani kang sampor phai phoalom phuluni constituency ke parlu phuluni hithia dungalom CM Dr. Kiliram rong hang lapen MLA Dor Singh rong hang amephi ke kaipon nang ko ka theke ke damtang ni phai ke parni BJP long ke claim dun bom atum hukum sing teron phan ahem damsi areng hu ke pasodam aputhak ningkang samse chipaklangpon Karbi hijanang bong kache chok kache theng ington nangpo ington pon pelang pute Karbi Anglong asotum doan an sose kache songame de ingthur ponang kokpo nasi kache theng abang ington nangpo puta pachini pon Tuliram rong hang phan pipo sila bang so mi phi kai nang kok ma pu tang te kidam tang tarik sirke pan aning ve adap hukum sing teron phan labang so BJP atum agunda giri atum ke chok ke theng ke ther ke hap kang bai lapusona sai ke claim lapusona sai lang no ke claim aposi pini nilitum phuluni constituency sitame penangan nilitum constituency level alidar tum chingrum si lapuson asai lang no lapuson BJP atum nilitum rad phan karbia khe phan lapuson ke theng ke hap ke ther lapusona bangke ington non pusin nilitum labang so ami phia bangke ke kailo ka pin rempon lo kasi non ki bang yar ni ana bangke alang li tumjong sila puson nili tumi PSL sia phan marang te karbia khe phan ele tum karbi hian la puson ka chi chok chi theng dulang pulutang te nili tum phuluni constituency chot kalilo all Karbi Anglong di maso laben ke west Karbi Anglong i PSL si ke kroi an karbi do ana bangke nili tum krechak chilo laben nang li tum media pensi nang li tum media through di sin nili tum labang so phuluni constituency alam theben da chipaklang pon lo Omar Singh tiso MP haladak parliament long ninje dun lo halabang so kaninje dong mangke la political isu phan chot jongsi article 244 pachun back nang jipulong te labang so ahem pre ka farman parliament long ninje dun bomot roi kre pulong te nangli MPR pu pental chit than hai nang ji halan lo pulang te ni tum PSL sita ke claim ja kamasya velo nangli tum la puson hempre ka farman jongsia hok pet BJP tum kache song pulutang te nili tum tanang che donun lo News report Karbi Anglong live. Ingdeng Phukebraisi Karbi Risonim Sorongaji Mission Pen Kitchen Pami Jia Phanpura Ahavartin Atumtame Nonapur Karbi Kanbarim Lunbarim Kechali Pon Bomason Sidolo Lason Si Dipu Manja Havar Amaya Tumpentame Dipu Tarang Solong Risoijang Atumaphan Pangrumsi Kilun Ki Kan Charli Pon Bomlo La Solong KTSSA Aham Pangasong Pentame Ninkimi Pen Hanesan Pipa Jerdunlo Ingdeng Phukebraisi Karbi Risonim Sorongaji Karbi People Hall Taralang Solong Kipadu Jehud Karbi Amai ki doan atum tame nong e kachipalong dunje phando de sang sepen kachisik ponason si dolo lason thak thaksi dipu manja hawara maya hin pen tame mission pen kachipate dun thek pamije phansi jisik chidang bomlo lasolong KTSSA hamphang song pen tame ningkemi pen han esan pipa jerdunlo Lapuson kerap ke pajer dun thekapot dipu manja hawara me lapen kilun ke kan kechali ari sonim so atumaphan tame KTSSA song phan kachuru pajer ponlo ladak dipu manja azun Karbi rongaje lun kan kechipati jipura alang letum ahemarit chi open alang letum ladak si duklung lo lapang so lun kan ki palang misen pen lapen Karbi lun kan kadogo veta aning ke parong pro pen ke prek dak pen ke palang misen pen
labang so lun kan ke chepeti ji phan la dak bang phu bang phi to man an tame ni tum ni klong pen chorolo alang le to me thang la po an por ka ve pon su tame lang tum ke labang so me thang a khei jutang ka ching hon pura alang le tum ke labang so me thang Karbi to malun kan an ke Charlie non Charlie pon bom lo labang so along ni le tum thang ta ki pidun ji ja kong ve se tame isan aphat ki choki juna phan ni le tum ong u isitame ningwe isana phani tum ke choki jona phan lang tum phan ok lo ben ala bangso aphan siri tum lang tum phan pizio dun lo Karbi tanga song tripia maya hin pen litum hanang pen kharateng pen litum kan barim lun barim la pen batu parong lo pen danglok cenglok ko pipi ma cepat itu ninga son an litum cesik sedang pon bom si nipai hini arani pen sik bom mang bom pini an ke nipai crazy anang peng tang lo litum non di kumala jon pen today sang si aning kan wang sang thaka son si best team long emen dum long ye phan sin litum chisik sedang pon bom lo lat pen non mat ke nilitum ke claim ke dam long tame ketikuk temang dos tame pu cerap cito pen pachun pon bom lo pini son thot tame nilitum dak rehearsal madela di kumanja habaramai atum han dak katsa asong pen nilitum han la hanesan hange thon pen na cerap dun cito dun pot alang litum han litum di kumanja habaramai pe hin pen nilitum kachoro pajir pon lo. News report Karbi Anglong live. Inu Delhi rong sopialong Luke Charlie Bom Karbi P Medellin terang P pen Democracy in India Origin and Development po kitab toklo. Kidam tang ni phai ner kepani New Delhi Bharat Mandapam along National Book Trust atum pen PM Yuva Mentorship Program 2.0 asaideng atengsi New Delhi World Book Fair pamanlo. Laso Book Fair long Union Education Minister Dharmendra Pradhan Aluhi Sarpo Aman pen chitong dunlo. Laso hut alangli Union Education Minister Pradhan pen Medellin terang pi kitok Democracy in India Origin and Development pu akitab pen kadukave pak plikebrai sia kitab input tekanglo. Laso mailong Tripura Governor Indrasena Reddy Naluke manpeng lohia manpen si chitong dunlo. PM UI 2.0 mentorship scheme ke chiklojon trok an ajer kiding mentorship scheme lo. Laso scheme ateng dera dang kapre ka dim pen kitab ki tokatuma phan invite sikala ke thom pipo. Lanchot kali kitab ki togi sektame ki than ki pari dun mate bidi sore pidun lo. Laso sai denga teng dera lo official language English pen soning ko ra hiniang bong ajara lam pen le tokta chop. PM Yuva 2.0 thipi ki NK democracy puhenlo. Laso teng ki tok dunatum ki togalam the ki jumnai adak suri kep dunang ji lapen national jury atum pen inut aphan satlang endera pc invite nona phong der dang pen kadukave bang plikebra hi tong bang atum aphan invite lasong bong Medellin terang pi pen north east pen bang ki thom atum aphan invite National Book Trust pen Dr. Bidhan S. Laisram aphansi Medellin terang pi ki tok ki tabalong ki palang dunji mate bidisore ki papi dunja phan invite alangli Medellin terang pi ki tok kitab NBT pen Caroline Pau in chaptunlo kitab ki tok sek tami alangli chingki je than dun bomlo kidam tang chiklo ni phai si ki pangchengani nili methang mata chitong dunlo laso sai dengalong India president tami chitong dun laso sai deng ateng kidam tang surhinira inkorap hianin kan thang chiklo ni phai sir gapen crazy an NBT tumpen ni thoma pharman national game tami bilo laso hut president pen tongbang tum kachitong awar sai tami bilo lanchot kali Rashtrapati Bhavan along Saki Junrabapur ki metame longlo Pinpur me Medellin terang pi alangli West Karbi Anglong Hongkram along ke damtang surihini aninkan pai chiklo inkorai siani amahang theklo alangli ke Riswell terang lapen Rita Phangchupiatum asupi akhlenglo alangli korte Kabin terang pi nonomat Guwahati University along pen bachelor degree Charlie Bomna alangli Sarbura Riswell terang pi Khalipara special branch along si Choklem Nunbom la sojoini alangli tum Hongkram pen chiterexi Guwahati along si dokoklo alangli terang pi ke Cotton University along history honors NC bachelor degree chapatanglo nonomat alangli satlang thekaphan chonghong dinglo satlang unote Delhi University along PG Klempo
Arangli Cotton University along kichari dunvek professor Dr. Manas Jyoti Kakati pensi PM Yuva 2.0 scheme alam nang pachinilo. Laso teng manuscript chipidun. Laso pijong ke Delhi University along longdun lapen master ang deng kedamtang surihini rain korap kianing kan vosi ke chiklo chipatang lo alangli medilin terang pi chithan. News report Karbi Anglong live. Non malom Karbi Anglong alo isi phere mimia tumon nangke japason si nang dolo. La sojok solangdo Karbi ara tum khai hi janang bong kachar voji la puson nang do kok na pu ka phere so nang do tanglo. La son si thang ni phai crazy arni kang samapor HDP APHLC sai hemalong APHLC Borjan constituency committee pen pherang kiamai phapon si Karbi Anglong BJP party ke japon CM Tuliram Ronghang aphan chuning ripondo. Mi phi ka che kai seroi bangke ing ton milo ning kang sam penle keng kam che jor nang pusi ka chuningri pon pedolo Bukajan LAC in charge Bongpo Kathar APHLC Borjan constituency committee me phu riso teron chunbang men sing timung rapen APHLC claim raperatum chitong ponlo ilitum taning chidugolo ning choi piglo athe ilitum Karbi hijan apuson ke claim ye ko pisi lason ke claim dalama kumat kapin khala pen kumat kamatha akchok chi pen si lason claim loma ilitum ning dugolo kasi ilitum ta dak Borjan long tame PSRC claim mabang kubang pidunta ilitum chingwai chingsai pen si ilitum ta patuwi masi lapuson ami phi kai de ani tum da mathalo bon tame ilitum asar jai kathar kija alangli ke ahokpet la pening samjin pen si kija posin ilitum inning abang chikhang lo watum ilitum jai kathar mate ke Japon APHLC a party mate regional party ilitum samjin pen si ke Japon lasi ilitum phan lason ke Japon mission pen si ilitum phan ke Japon la pen peace pen si ilitum phan movement ilitum phan ke Japon laso na ke langun pen ajoini itumia ni kan sam soi baya long lang tum la jai kathar aphan mi phi ke kai mate EPG burning ke claim la posona bangsi nitum pinidak media thengno wangsi nitum media along nitum natum phan lam klar adoko rata tum phan ta lam klar ke pilo lapen ako hala BJP claim bang pho tum phan ta ke claim ve ka tum tha aphan ta lam klar ke pia tham thegela hello je pinjila no ta ke la peace mane sam jin pen labang so gandal mate mombati ke kai ke nitum peace donai ko phang sinitum kai onlo Dilai pen bijoy rongpi Karbi Anglong live. Lakhain ko rapho Nilip constituency ke parlo angkang Koilamatia Havar Joyram Intia Rongasar Karlitang Chinthong Inti Apor Pipen Hiloving Adim Sangtet Chuendam Jue Joine non puthot thangthang ni phai crazy durmiani Rongasar Borsing Inti Ahemalong Ili Karbia Khe Mithang Haku Pusar Pisarang Thunaron Atang Choklim Pen Wang Bomsi Rongasar ke bara jutangaron Damje Pen Puthot Joyram Intia Rongasar Kimi Borsing Intia Phansi Rongasar Pukimi Kepek Kachipang Thek Ponajai Mek Misen Pen Padu Pontanglong Hemtunalong Akithe Nei Pulote Himaripo Mate Hem Phwabang Henlo Lason thot si rong rup along Amana Peng ke do kithe nei kang tui nei Pulote Mithang Rongasar Asar The Mate Rongasar Henlo Rongasar si mithang rong along asonason bisar kindar rong rup ajara sailong ta arpuke rongasar henlo mithang rong mi karatum sita rongasar phan ke man peng ka chipi ke akinang sot Koilamatia Havar nongnam ka chithang klong Joyram Intia rong ka chukim chengke kedam tang pharu kriser gebra troksi gebra phwa prang aning kan pensi rong chukim pang chengpono Joyram Intia rong ta rong marjong binong Dona phai ka duka ve pangrum pet pen doning ko rais hini sosedo Joyram Intia Rongasar Karitang Chinthong ti Arongasar asopu akleng sia phansi Borsing tia phansi non puthot mithang rong rup ke chari pon thu pa meja phansi Rongasar arpu pache thang pen
rong asar kachipang thega jai mek thedum deng ponlong pamilo sayang deng ada porphai ke pencheng si hirjumi ke hangpi vumud vokan mesen lunse po dhoniram inti arong sar deng ti pen rong kachuki malun sar ke baralun pencheng lok man peng kachipi rong asar tum arona tang kadukawe arona tang teng asai ang deng do anisi penisi asai pachun pon patang erapi nilip karbi rong asar me mate NKRAA ame phu rajteron arisang ho tumla pen karbi rong asar me koilamati aro ame phu dakiram ronghang chunbang rasing singnar tum pensi pini pen borsing iti ke joyram intia rong asar lopu ke hokaluta rarathengnu pi pajer ponlo laso hut ongdung man peng ke do don rap kapre rong asar tum chitong dunsi halapu rong asar kimi borsing itia hin penta non pini pen eprang ke wang jilanga ni anta joyram intia rong mate mithanga rong anso se kichari pon pamija phansi nilita chisik ponuputa rarathengnu semi deng ponlo laso me long ka chitong dun kadoga ve bang pharo hini so se chitong dun si misen pen rong asar kimi kachipang thega jai mek deng ponlong pamilo koilamati rong asar me arwa hin benta lang pancho kampu lo lasi bili tum lalo rong asar puletang te pu si aron atang do pok pasi ni tum aron atang ko na jok se lang lipan pini pen tum bat kon lo lasi pini pen ke la daga rong la pen ni tum koilamati ara tu cho to lo bute ni de bang ka ta ni alang lipan pini pen bang ke man peng pi ponak pu lasi ni tum rong asar hin benta lang lipan monjo ta mi alang lipan ni tum certificate ta pi pon la lasi pini ni tum nilit karbi rong asar me lapen geladak koilamati karbi rong asar me aro president secretary lapen dak rong chadai dak chomasar dak pek pena se tong ngado lapen geladak de project pen chenglok kete ngetum ke rong sia tum pen pini ladak jaraming tiarong arong asar pini apan chipang thek ponlong lo lasi pini ladak itu malong jaraming tiarong asar pini men sa dosing ti phansi sorong pangri pangam ja pana pen ja pon linja para bangke lang phansi ati pek polo dili po bangke non ka mahang bidalo la si bini arni por la ke dili so akle alang dili po damjit pe la bangso kam bini arni dili sitami la bangso kam phan chudeng dosi mate ini tunggu cinghon dak habaramai lapen dak aromai kijapon lakum diliphan labang so artu chupe dengje pha diliphan awar sai tipe dela tumata me akiru kilo lasi labang so kam pha ni tame pini so deng pen kadu be lisod mi en pen labang so dera min tirong along kacari kacalok kontek tini phan alang tum lakra lapen la kadung ke don mi kar tumpen ini pan hirdumi ini hangkisi abang sorong also se noni pra natu basu mate beja lin kontek timi je pan ini pan siar kilo la koilamati pen samsung inti Karbi Anglong live pinia berta kala ponsi kang ton poniklong kardong